Қандай әдемімін. Менен асқан сұлу жоқ. Осы әдемілігіммен әлемді бір шарлап келейін. Ау? Түпсініксіз, ай! Сәлеметсіз бе? Сәлем, балақай. Керемет билейді екенсің. Рахмет, ал сіз кімсіз? Мен мыстанмын. Екеуміз бірге ойын ойнайық. Қандай ойын? Өте қызықты ойын. Егер жеңсең, саған алтын саққа берем. Жеңілсем ше? Жеңілсең... маған билеуді үйретесің, а? Жарайды. Келістік. Бірінші кезең, кім тапқыр? Дайынсың ба? Дайынмын. Онда мұқияттың да. Үш тілі бар, тықылдаған үні бар. Ол не? Хоп. С-а-а-т. Үш тілі бар, тықылдаған үні бар. Сағат. Сағат. Жәрәйсің. Қандай әріп жоқ? Бұл жерге ғы әріпін қоямын. Жәрәйсің. Қойып көр. Ал енді оқы. Сағат. Жәрәйсің. Сағат. Келесі жұмбақ. Дайынсың ба? Дайынмын. Тыңда. Қалың киімді ұнатады, шешіндірсең жылатады. Орам жапырақ па? Жоқ, орам жапырақ емес. Тағы да ойлан. Көкеніс қой, ә? Жарайды, көмектесейін. Я, ол көкеніс. Пияз. Пияз? Ай, мінекей. О, пияз пайда болды. Ал енді жазылуын тауып көр. Хоп! Қандай әріптер қойылады? Бірінші и әріпін қойай. Жәрәйсің, бірінші әріпті таптың. Ал екінші? Ашығар. Ал енді оқып көрш. Пияз. Пияз. Пиязға қара жылап жатыр. Демек дұрыс емес. Аның орнына енді яны қойып көрей. Қойып көр. Пияз. Жәрәйсің. Міне пияз да қуанып кетті. Жәрәйсің, балақай. Бірінші кезеңнен сүрінбей өттің. Екінші кезең. Кім жылдам? Сергіту сәті. Қазір екеміз. Мұна судың үстіне тәрелкелер мен стақандардан мұнара тұрғызамыз. Мұнараны кезекпен құраймыз, жарай ма? Жарайды. Бірақ кім мұнараны құлатса, сол жеңілет. Түнікті. Жарайсың. Ал, бастаймыз ба? Бастаймыз. Бастаймыз. Қазір мен саған берем. Міне ұста. Міне тәрелке. Ал, тәрелке қоямыз. Стақан қоямыз. Ал енді мен. Стақанды дәл ортасына қоямыз. Ал. Ай-ай-ай. Жарайсың. Сен жеңіске жеттің. Құттықтаймын. Үшінші кезең. Кім ұтқыр? Көңілді математика. Қара, саған есептер берілді. Осы есептерді дұрыс шығаруың керек. Дұрыс шығарсаң,
саған дайындаған сыйлығым бар. Мен сыйлық алғанды жақсы көремін. Жарайсың. Экранның ар жағындағы достарың да жақсы көретін шығар. Сендерге де сыйлық алған ұнай ма? Олай болса, экраннан алыстамаңдар. Дайынсың ба? Дайынмын. Мына жерде екі болады. Төртке? Бірді қосқанда тең болады бес. Жарайсың. Мынау қандай сан? 30. 30 азайту 27 тең болады 3. Керемет. Мынау қандай сан? 50 қосу 30 тең болады 80. Асықпа. Жарайсың, балақай, керемет. Ал, сыйлық алуға дайынсың ба? Иә, дайынмын. Мен саған не сыйлайды деп ойлайсың, а? Білмеймін. Ал, олай болса көрейік. Оп! Тәттілер, мен тәттілерді жақсы көремін. Иә, мен білдім сенің тәттілерді жақсы көретініңді. Ал, ол тәттілерді не істейсің? Мынаны ағама беремін. Мынаны әпкеме берем. Мынаны өзім алам. Мынаны ініме берем. Алмағаншы. Ал сізге мынаны беремін. Бұл не? Бұл тәтті. Қандай тәтті? Аты маршмейлоу. О, керемет. Дәмін көрсем бола ма? Я болады. Мынау керемет екен. Мен саған алтын сақа беремін. Рахмет. Оп. Келесі кездескенше, сау болыңдар.